Ɛlo ɛn plɛnti tɛnki fɔ wach di Koinadugu ɛn Falaba TV News. Mi nem na Abdul Mansaray. Tide na Frayde, di 5th of January 2024. Ɛn tide, dis program, wi want fɔ dɛdiket am to ɔl di wan dɛn we bin gɛt di plan fɔ kam sɛlibret di Nyu Ia na Koinadugu Distrikt. Bɔt bikɔs ɔf wan ɔ tu rizin, yu no, dɛn nɔ ebul kam fɔ sɛlibret di Nyu Ia. Dɛn nɔ de wit wi fɔ sɛlibret dis ia na Koinadugu Distrikt. So wi rili want fɔ dɛdiket dis vidio to una. Wherever usay yu de, yu rilaks, na yu ɔfis, yu de na yu os, yu de na yu motoka. If yu gɛt dis vidio, jɔs gɛt yu tɛm ɛn wach am te i dɔn, so yu go no wetin bin de go ɔn na Koinadugu Distrikt starting from December 24th. Ɔrayt, starting from the 24th of December fɔ kam to Krismas, Krismas to Nyu Ia. Bikɔs a bin dɔn sho una di jɔgin we bin apin, bɔt dis wan na wetin kin apin na Koinadugu ɛvri ia, ɛvri ɛnd ɔf ia i kin apin. So fɔ sek ɔf dat, wi want fɔ tɛl tɛnki to di Koinadugu District Council, as yu de si di chiaman, Lawrence Tetteh Kargbo, we in na di chiaman fɔ di Koinadugu District Council, ɛn in kawnsilɔ dɛn, ɛn di gud pipul ɔf Koinadugu District, ɛn fɔ mek dɛn layt ɔp di tɔŋship ɔf Kabala Town. Yu no, dis na a big, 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 big vɛnchɔ we di Koinadugu District Council tek dis ia. Yu no, lɛk las ia, dɛn bin de yuz jɛnɛretɔ fɔ mek shɔ se di tɔŋship ɔf Kabala layt ɔp. Bɔt dis ia, dɛn yuz sola. Sola, dɛn yuz am fɔ pawa di ɛntaya tɔŋship ɔf Kabala, as yu de si na di skrin. So wi gɛt pipul dɛn we na gud pipul dɛn na Koinadugu Distrikt we donet, yu no, udat gi mɔni, udat gi in tɛm, udat gi, yu no, in ɛfɔt, ɔl ɔda tin dɛn fɔ mek shɔ se wi we de ya ɛn di wan dɛnsɛf we de kam fɔ sɛlibret di Nyu Ia. Yu no, so wi want fɔ se tɛnki to ɛvribɔdi we ple in yon pat, ɛvribɔdi we ple in yon rol fɔ mek shɔ se Koinadugu bin lively, starting from the 24th to the 2nd of January. Wi si di sikyɔriti pasɔnɛl dɛn, di polis, di soja, yu no, ɛn ivin di abalist dɛn we kɔmɔt difrɛn say dɛn fɔ kam gi a kɔlchɔral pafɔmans na di tɔŋship ɔf Kabala. If yu no yu nɔ lɛk dɛn tradishɔn pafɔmans dɛn, yu kin skip, bikɔs yu gɛt sɔm pipul we de it bɔtul, yu gɛt sɔm pipul dɛn we de yuz nɛf fɔ klin in tit, ɔl dɛn tin dɛn de. Yu gɛt pipul dɛn we de pul mɔni, so yu kin skip am. But it was fun, right? Ɛvribɔdi bin gɛt a nays tɛm, ivin di wan dɛn we kam, ɛn wi we de ya bin gɛt a nays tɛm. Dɛn layt ɔp di ɛntaya tɔŋship ɔf Kabala. So di Koinadugu District Council chiaman bin ɔfishali opin di ivɛnt we bin apin na di sɛntral ɔf Kabala, na di klɔk tawa. Dis na fɔn. Lɛk a se, wi gɛt difrɛn minista dɛn, ɔnɔrebul dɛn, pipul dɛn we kɔmɔt difrɛn say na di wɔl fɔ kam sɛlibret di Nyu Ia na Koinadugu Distrikt. Lɛk a se, di kansul nɔ mek wi shem. Di gud biznɛsman dɛn na Kabala we pul dɛn mɔni fɔ mek wi sɛlibret dis wan, dɛn nɔ mek wi shem. Ɛn we pipul dɛn kam, dɛn rili fil lively, dɛn rili fil di kɔlchɔ insay Koinadugu Distrikt. So lɛ wi go de ɛn a go kam bak to yu. So in that light, by the power I get as the first gentleman of Koinadugu District, I want to declare this particular activity open till the 2nd of January 2024. Una tɛnki. So lɛ wi ɔl kam, wi ɛnjɔy saful ɛn go na os saful. A ɔlso de ya, a de riprizɛnt mi kɔlig MPs dɛn we nɔ de ya, na mi wan de ya, bɔt dɛn de kam fɔ kam jɔyn wi as wi de go. A want fɔ yuz di ɔpɔtyuniti as wɛl fɔ wɛlkɔm ɛvribɔdi. In that light, in the absence of the two old paramount chiefs, I want for also go backward and welcome everybody bikɔs dɛn nɔ de. Ɛn wi nɔ wan opin dis tin witawt wi nɔ wɛlkɔm di nyu wan dɛn we kam. Da wan dɛn we kɔmɔt Fritɔŋ. Yu we kam fɔ ɔlide, yu we kam fɔ ɔbzav di program, yu we kam fɔ Nyu Ia, fɔ klem di il. Wi wɛlkɔm una ɔl ɛn wi op una go ste apili. Dɛn a wan bring dis to una notis bikɔs ɔf di chalenj wi de gɛt fɔ dis sɛlibreshɔn. Wi dɔn disayd se kɔm Ista, wi de du vɛri big aktiviti. Dis sem wan, wi de du am na Yongomah fil. Bɔt dat wan pipul gɛt fɔ pe so dat wi ebul rez fɔnd fɔ di Disɛmba so dat dis aktiviti go go ɔn smutli. Ɔrayt, dis na wetin apin na di sɛntral ɔf Kabala. Lɛk a tɛl una, na a fɔn, yu no, ples bin layvli, yu no, bɔt mi we bin de tɛlivayz, dɛn wi bɔs dɛn ya, dɛn abalis dɛn ya, i pul tep, i gi Tɛtɛ, we na di chiaman. Dɛn pul wɔch, dɛn gi di ɔnɔrebul. I pul wɔch, i gi chiaman, di dɛpyuti chia. I pul mɔni, i gi pipul dɛn. We i rich to mi yon say, na spre na in dɛn gi mi, smɔl wan. E, ɛn na mi gɛt fɔ sho una, lɛ di wɔl si una, lɛ di wɔl si wetin una go pul spre. Una nɔ pul lɛk 50 milyɔn, una gi di kamɛraman. But anyway, it was fun. Wi want fɔ tɛl ɔl di abalis dɛn tɛnki we kam fɔ pafɔm da de. Ɛn wi want fɔ tɛl di soja dɛn, di polis, na dɛn du a great job, especially di fimel polis dɛn we wi si de bin gɛt di tɛm fɔ tinap na fɔ rod, mek shɔ se di ples de in ɔda. Soldiers, you know, especially the police, because more of the police wi si dɛn. And the people of Koinadugu District, wi want fɔ tɛl una ɔl tɛnki. Ɛn una we dɔn sɔpɔt di program, una ɔl, wi want fɔ tɛl una tɛnki. Mi nem na Abdul Mansaray. If yu want fɔ du program wit wi, kɔntakt wi na di studio kɔntakt layn we yu de si na di skrin. If yu want fɔ gi wi sɔpɔt, kɔntakt wi na di sem studio layn we yu de si na di skrin. Ɛn naw wi kin ebul host tu pipul dɛn ɔ wan pɔsin na wi studio fɔ intavyu. Naw yu kin kam na wi studio, tek intavyu lɛk we yu de tek intavyu na ɛni nɔmal TV steshɔn. So wi dɔn opin naw. Yu kin kam na wi studio, gɛt a gud intavyu, yu no, shia am awt. So wi dɔn ɔpgred. Wi want fɔ tɛl ɛvribɔdi tɛnki fɔ di sɔpɔt. Ɔrayt, so til a gɛt anɔda wan, a want fɔ se baybay.